ึงทรายเนี่ยเขามาโบกเลยนะโอ้ยมาไตรทุ่มไหมชกชกชกชกชกมาบอบบอลมาเอาก้อนดาบกายมาไตรทุ่มๆนะบอบบอลมานี่บ่าทางนี้ได้บ่าខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីទៀតហើយបាទចង់ជួយចង់ចែកជូនបងប្អូនបាទអើយបងប្អូនមើលទឹកមើលទឹកបាទទឹកលិចស្រែលិចស្រូវអស់ហើយបងប្អូនមកអើយលិចអស់លេងហើយបាទខែនេះខែបនភ្ជុំបនទៀនផងបាទអើយបងប្អូននៅលើទីបត់តាកតូននឹងបនភ្ជុំបាទបើកាលពីប្រហែលឆ្នាំមុនបាទឆ្នាំទៅមួយបាទខ្ញុំធ្លាប់នៅប្រទេសម៉ាឡេចេញពីប្រទេសម៉ាឡេមកនៅប្រទេសថៃពេលណាដែលលើបនភ្ជុំបិណ្ឌបាទនឹកដល់ស្រុកនឹកដល់ស្រែមែនទែនបាទនឹកមែនទែនបាទនឹកខ្លះក៏ដេកយំដែរបាទព្រោះនឹកឃើញឮបត់ហ្នឹងទៅនឹកផែជាបងប្អូនយើងនៅខាងប្រទេសថៃឬក៏នៅខាងប្រទេសកូរ៉េឬក៏នៅខាងប្រទេសម៉ាឡេបាទនៅខាងប្រទេសអាមេរិកអីប្រទេសណាក៏ដែរបាទឲ្យវាឃ្លាតឆ្ងាយពីស្រុកស្រែបាទឮដល់បត់តាកតងនឹងភ្ជុំបិណ្ឌឬក៏បត់ចូលឆ្នាំបាទនឹងថានឹកផ្ទះនឹកស្រុកនឹកស្រែដូចខ្ញុំដែរបាទតែបើខាងខ្ញុំកាលមុនបាទនឹកមែនទែនបាទតែឥឡូវយើងមកដល់ខ្មែរវិញហើយមកដល់ប្រហែលជាមួយឆ្នាំជាងហើយបងប្អូនបាទចេញពីប្រទេសថៃមកបាទចេះពូតថាញ៉ៃវិសាថៃតិចតូចដែរតើបាទសវ៉ាឌីខាពេលហ្នឹងតើបងប្អូនតែចង់ផ្លិចហើយអឺសាម៉ាឡេអឺដូចផ្លិចហើយបងប្អូនចង់ឆ្នាំហើយបាទតាំងពូនឲ្យកុំសប៉ែសាំយូបាទថ្ងៃនេះបានខ្ញុំមកដាក់លន់បងប្អូនបាទអត់បានធ្វើនុយធ្វើអីទេបងប្អូនបាទដោយសារតែបងប្អូនឃើញខ្ញុំធ្វើវីដេអូហ្នឹងនិយាយច្រើនហើយបាទធ្វើលន់ធ្វើនុយធ្វើអីហ្នឹងបាទម្ដងនេះគឺខ្ញុំអត់មានធ្វើនុយធ្វើអីទេបាទគឺមកដាក់យកតែម្ដងបាទតោះបងប្អូនបាទទៅទស្សនាបងប្អូនទឹកហូរខ្លាំងណាស់បងប្អូនទឹកហូរបាទឥឡូវយើងដាក់កន្លែងនេះមួយបងប្អូនបាទតែគេមានក្តាប់កាយហ្នឹងបាទអើយយកបីបងប្អូនបាទបាក់ដល់ហើយយកបាត់ហ្នឹងបាក់មើលណាវាសួរបងប្អូនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានដាក់លាន់ហើយបាទសំទោសបងប្អូនផងបាទតែខ្ញុំដាក់លាន់សាំងហើយបាទអត់បានថតឲ្យបងប្អូនឃើញដល់សារទៅយកបីបងប្អូនមើលទូរស័ព្ទបើកឡើងបើកពន្លឺឡើងអស់ហើយបានភ្លឺប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនបាទងឿតហើយបងប្អូនបាទសំទោសបងប្អូនផងបាទសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងអធិស្ឋានផងខ្ញុំផងបានផងបាទតើបងប្អូនបាទចាំទស្សនានៃការមកលើកកន្ទងពេលព្រឹកបាទបងប្អូនទស្សនាចាប់ថាបានឬក៏អត់បាទសំទោសផងបងប្អូនបាទយកហើយបាទអរគុណរៀបលាបាយបាយពេលព្រឹកបងប្អូនបងប្អូនគ្នាបាទឥឡូវនេះពេលព្រឹកយើងបានមកដល់ហើយបាទឥឡូវយើងមកមើលលាន់ដាក់អន្ទង់តែយើងដាក់ចោលពីល្ងាចបងប្អូនបាទ
bàn thọt đây ở bóng bôn khơi bên ngay bóng bôn là đôi ra tới tam play kia bóng bôn vào tam đi bà nè tật vì lịch play và tam đi bóng bôn mà chẳng tư miền ở khi mình sẽ là được có nè trọng nè phu mà cái chi tam nâng mà các bạn kia đây bóng bôn mà cả là được bây giờ đặt camera tới định mà kia đã tạo được cái thằng cameraman cameraman mà bóng mà kia đây mà chẳng ai thọt cằn đai mỗi không bôn mà cũng mỗi khoa kia mà tao không bôn là cũng mỗi ở khát phê cho mùi nương ở nhà bạn du mà từ tôi xin anh cả lượng tôi cũng ngon cái này bôn là lấy cái trên nông mỗi bà lấy dân tinh nông hộp thân bôn bà không bôn à tao bông mèo bôn bà lấy đi cái trên nông mỗi bà lấy dân tinh nông hộp thân bôn bôn à hôm mi thân bông bôn bà chăm dân ở đỡ loan năm mua là năm có bừa lượng hộp cà đó đây bà trong bôn mà lại dân tầm mơ loan dân mà đọc lên loan dân ấy bà nó nên tuông vô là nên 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 tuông mà lụt đấy pua tuông trâu vô là nên này trâu mùi hơi vô là đạn đạn đừng là trâu mà nuôi đi bà tại đạn đó đấy nhau mà mình tập hai pin nuôi đi bà pua nhân club tranh nuôi chỉ chân bị tàu quay bà nên tuông bằng vô mà nên tuông mà trâu hơi bà ô tuông bà ô nó phải thùng đá cũng vô mà ta mong bố thầy lời lương tầm mơ to tiết bà là đi dương dù luôn tụng nặng lấy mà tô mới dân bà là đi dương tầm mơ to tiết dân này mong bố đó lại đặt ông prey prey đây ông bố bà nè năng sưu đã tới ông bôn mà vì sưu đã đời xa tới viên này ô này ông bôn à nên nên châu đây đây bà nên còn tôm hay tui đá đang bây giờ sao thơm mà nè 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 châu mua dạng đồ hiền tịnh mày châu mua điện hai ông bôn à hỏi đã được châu lên đo mà châu mua đây bà lấy giờ mưa to tiết bà chụp lấy ban ở lon pi đấy mà là dân mưa lại đi mưa tiết mà ồ anh sống tô bông bôn anh ấy ở miền châu đấy bà anh ấy ở miền châu đấy bà anh ấy ở miền châu đấy bà tờ tê sạt sẽ được đông thơm mỏ ấy nâng ở cả nùi ở miền châu đấy bà anh ấy tờ tôi lên là dân mưa to tiết đúng không nào? Ồ, ta là mưa to tiết đúng không rồi? Trời ơi, bộ hồi bàn tay tên tôi không mày? Bàn tay tôi không mày? Trời ơi, trời ơi, trời ơi, trời ơi. Ngoài bộ bộ mà rồi còn đạp cái bàn tay tôi không ra bộ bộ mà mà tôi mê bộ trời ơi, đạp bộ bộ rồi, tay tôi không ra bà còn đạp cái đi cầu con bộ bộ mà ôi, tôi không ra bộ mà ta, bộ ta bàn tay tôi không đó là bông bôn tao bông là lợi dân tôi mới bỏ dân điên mà đã tạm play cái bông ơi
ôi đó đó này vì ra không có này châu châu đấy bạn này này bằng bồn khơi nhé bồn khơi nhé tuông mà tuông mà tuông tuông khơi bồn này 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 phải thùng đấy na thùng đấy na tạm bồn là trăm nhầm ở từ chạ ở bồn bồn khơi lấy lợi tận ót tiền bồn à từ mưa mưa to tiền bà lấy mưa to tiền rồi bà này bà mày ô trôi đi ra bà nên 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 khởi ra bông bông này đừng ngất đó là vậy nè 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 vô là hình tua rồi đấy bông bông này nè nè đi prơ prơ camera chào bán nó vô rồi vì hiện ngất đấy nào mày tập bực răng bông bông này đừng đừng trôi luôn nè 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 tua mà nè nè khởi ra bông bông này nè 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 ôi trôi dừng cục lên bà lấy mơ rô tết bà đừng chồng về loan thế đấy bà ở nhà ở đây đã bắt lốt bà nhưng đã mình làm phòng bắt lon off mà này bay bu đấy bông ôn mà nghe nhầm đã chơi chỉ năm bông ôn bà lời này nghe bông ôn mà chỗ đang bị chòng ngô bà nè chòng mà nó chòng mà chỗ đang bị chòng sẽ chòng chưa ăn hộp đấy bà chưa hộp đấy này châu rồi. Ủa anh này châu mua này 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 bông bồn này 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 bông bồn này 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 bông bồn mà ôi cá bào bi bảo ôi thùng đã làm bông bồn này này bông bồn châu đấy đây bà nè châu đấy bông bồn bà vậy ngất đó là bông bồn nè châu bông bồn là châu châu bà bà cái dân mới mới bông bồn này ta nói thế đi ôi. Ồ này ở miền Trung đấy bà. Từ tê phải ạt à mùi này. Này từ tê linh. Bông bồn bà chị mày lại ở ở tuồng ở bông bồn khơi bông bồn à. Nè bông bồn bà. Thôm nào bố là này, thôm nào bà. À tận ói nè, tận tận lấy ói đây bố này. Làm play game bố ơi. Này này châu đi bà này này. Làm cho mấy chỗ này bà. Này châu đi bà. Ủa này, mình châu đấy bà này, mà mình châu đấy. Ủa này châu rồi. Ủa này thôm như kê. Thôm nào bút à. Vừa thật được tay cái đam. Ủa này, mình châu đấy bà, mình châu đấy. Ủa này châu điên bà. Ủa này châu thơm như cái bông bông bà này nè. Này châu thơm như cái bà. Bông bông chả mơ bông bông. Nè nè nè. Ê thơm nè nè. Wow này thơm như cái bông bông rồi nè. Dạ. Nè này thơm như cái bông bông. Ây da. Chồng rụi chết bông bông à. Ngày mơ rụi chồng rụi sai. Nè thơm bông bông này nè nè. Ồ thơm thơm nào bông bông bà. Ồ đạm ra này thơm thơm nào. Nè bông bột bà. Nè bàn phải kè lê bông bột bà. Ờ ọt để loan pi đây bà. Ọt trôl bà, kè nó trôl bà. Mùi pi. Nè thùm thùm nào bà. Nè nè thùm như cây bà. Nè thùm như cây bà. Wow là gom bông bột à. Là gom chai bà. Nè là gom à. Bà xong một con phụ bè một con mà rồi cả tạm đàn video bọc nhầm mà bây giờ tôi chụp đàn một hộp đỏ tí bên chọc bà hay có con này bọc con mà đợi chui ở chụp like hay đừng ở biển thật ra bà xong chút phô phụ bè một con bà rồi tôi tìm mình bán mà không có cả chung bên đạm bên nâng dương nê bà
bộ bộ là chụp tay cái đây sọc bay là công sa bà rồi tụ tiền miễn ban hầu chỉ trong coi bà miễn tay ở một cái bài đó thôi mà quân cùng em một bà chụp liếp liếp.